ade deme raisge wahakage swaha kollafi algon me miyadu hawalu kurevege mi dani goti libekam geliyum evves faratakan ade algon menne gochen hawale nukurame goti libene kamge rasmi liyum algon me miyadu hawalu kurevege mi dani ehinkam miliyum hawalu kura mi tarihum feshige balamahinga madama 1 january aharaka kiga almen huriha farataka ves timmas duge muddaten algon me eba den gotige mi gewaluta saaf kurma ema mi timmas duge terega bin saaf ko gotige tereng badal den je kantataka badal de nimma fo council hushalange bajhe adi council e goitoge invite kon efa argument tibe fonna kadaja invite koddena adi goti libunu farataka goti hawalu kurumge gotum isemi dennevihen e goti saafko badaldi imwakiko kadaja mihuriha kame kurawunima algonmin council miharu mashwara ko e draft kurevegin ebede ebbasume kuriya hartaka hilafa mihar algonmin goti libe farataka council ademeduga ebbasumege soy kurevegin dan ema kuriyam mihuri point tan algon maganu gottege hissami kurani mi ebbasum guri maganu muhimu nukta tawge macca ema goti libe faratakun kurim bunihen imweiko councilan hushelumu algonmen e farataka akiga ebbasumege soy kurane adi ege pahu e farataka gotige wagti registry hawal kurevegen dan den midin timmas doge moddatuga goti saaf nukore vijjanama nota imwaki ko kada nujassawafi kamuga wanama nota kada jessuma nota goti waqti rajti hoduma council husha nalafi kamuga wanama den ifrattawge gochame da amal quran gote council nimmafa ekan anga den mihar mihri draft kore mida ebbasumge maganu gote galgonmen aliyal wala fa hunnani dive rajyege bima behe ganun ekin oblik dihas dey adi bandara gocha amilla gocha efada goti gahada imara registry kurma behe gawaidu ei r-adhiyashin oblik dihas sola gawadge humene mafhum to gitere algunmen miyad mid hawal kora goti algunmen midin timmas doge tere gati befun saafu ko kam imwakiko waqti registry ko ebbasum go soykura tarihum perigen fassahar duhoge terega gega dirulen fashan jehene adi mi ebbasum go soykura tarihum feshigen engahar duhoge terega ge imara kurum ga amali masaketta fashan jehene algun me mihar mihada ebbasum ge dashum mihar draft korevegen council ge mashwara korevegen mida ebbasum guri maga nukta tawge teri goti libe faratakun goti imara korairuga gotige informatige evves imarati nukoreven adi mi goti mi hawal kora tarih feshgin ginegen hamas doge terega gotige infaru rana ekam balahattan jehene goti libe faratak den mihar mi dukura gotitawge terein demagawwa gota onna gotita gotige kanu radius gotige 12 foot radius ekun kam wakkurevigin dane ade ebe fulna gotige akafutum ek radius kurima uniwa ba ebe fulunge gotige registering unikurevigin dane algun me mihar mi dukura gotitawge imwaki kurumge gotum imfaruga note imwaki kuruma rogas jehumaki manakami me ebbes faratakun efada amal nukurun e algunu warabbadan edekam den goti hawal kura kurimi bunhin ebbasumge soykura tarihum peshige goti libe faratakun e gocha kiyanan emmas doge terega namboden hada e gotiga goti libe sarhadunote imuga harukuren jehene nama number enge gotan mi kan kuran ne board harukuren jehenadi efada boarden haruko foto halaku jenama ginawegen haddus tere galunge board aako ekan yada kuren jehena
ගෝති හවාලු කරේගෙන් දියුමක් ෆහු අදි ගෝතිගේ ලියුම් හවාලු කරමු දියුමක් ෆහු වෙස් තිබේ ෆුලුන්ගේ ගෝතිත කුනිකා සාෆ් කො බෙලහෙට්ටුම කියම තිබේ ෆුලුන්ගේ zimmai මිගේ තෙරේග ගෝචා ඉම්වෙගේ මිහුන්න මගුත මගු දබා කොලෙබ්බ ගෝතිගේ වෙරිෆරාතුන් සාෆ් කො බලහට්ටුම ගෙන්දන් ජෙන් දැන් මියදු ලිබේ ගෝති ලිබේ ෆරාතෝ ගෙතරේ මෑගඬු තිම් බයිග් මෙදුගාලගොන මෙන් ගෝති උනිවා හාලෙත්තෙන් එබදිමාවේ එහෙම මෑගඬු තිම්බෑතක තරෙන් පුරතම බයකි මිහාර ගෝති ලිබිෆ මිහාර ගෝච මියදු ගෝති ලිබිගෙන්දා ෆරාතෝගේ තරෙන් ගෝච ලිබිෆ හුරි ෆරාතකුන් ගෝති දූකොල්ලුම් ගබ එබ්බසුම්ග සොයකුරා තාරිහුම් පෙෂිගි දූකුරා මී බණ්ඩාර ගෝති ලිබිගතුම්ගේ බේනම රාජ්‍යයේ එව්වස් රශකුන් අමිල්ල නුවත බණ්ඩාර ගෝචෙග්ගවා නූෆුලේ මුදලකුන් බහැගෙන් බිමුල් ලිප්පාවානම එබින් දූකොල්ලුම්ගේ ගොතුන් එබ්බසුම්ග සොයකුරා තාරිහුම් පෙෂිගි එකෙන් අහර දුවහුගේ තෙරේග එමස්සල ශරීයතන් හුෂාලා එමස්සල නිම්මුණු ගොතුගේ නිමුමු මස්සල නිමේතා එම්මස් දුවහුගේ තෙරේග එකන් කවුන්සිලන් අංගම්වාන එගොතුක මතින් දූකොල්ලුම් දෙන් එබිමා බිමුගාවා එම්මහා නූෆුලේ මුදල් ලිබේනි එබිමුග දෙන්තිබි එම්මහා මිල්කුවරින්ගේ මච්ච අදි එ මිල්කු එම්මෙදි මිල්කුවරිය නෙක්කම් ගවානම එම්මෙදි කුරිමි පුණිහෙන් ගෝති ලිබෙගෙන් දානි මිසාලක මිහාරස් අලුමින්ගේ මි ගෝති ලිබේ බෑග් තේගේ තිබි එම්මෙදු ගෝති ලිබ්ති මිහු එම එෆද ෆරාතකුන් ජෙහෙනයේ එබ්බසුම්ග සොයකුරා තාරිහුම් පෙෂිකින් රස් එංහාර දෝගේ තෙරේගේ මස්සල ශරීයතන් හුෂාලාගි ඒ මස්සල වග්ගතුක නිම්මව අදි ඒ නිමුණුකම් නිමේතා එම්මස් දෝගේ තෙරේග කවුන්සිලන් හුෂාලා එම එෆදෙන් අමද නුකුරා මිහුන් නාමෙදු අමල් කුරෙවිගින් දානි එෆරත් දෙන් එෆරත්ක එෆද ෆරත්කන් අල්මෙන්න ගෝතිගේ රජිස්ට්‍රි කුරෙවිගින් දානි කුරිම බුණිහෙන් ශරීයතන් හුෂාලාගින් ශරීයතක මරහදා නිම්මා එෆරාතුන් දූකොලන් ජේබා දූකොල්ලීම දෙන් මේ එෆදෙන් අමද නුකුරා ෆරාත්තකමෙදු එෆද ෆරාත්තන් එන්හාස් රුෆියන් ජූරිමනාකෝ එෆද ෆරාත්තක ලිබ්ෆාවා ගෝති ෆරාත්තක කිබෙන් වකි කොරෙවිගින්දා කුරිමි බුණි ගෝච්ච මිහාර ගෝති ලිබේ ෆරාත්තෝගේ තෙරෙන් ගෝච්ච නොද ගෝතින්ගේ බයිවස් ලිබ්ෆහුරි ෆරාත්තකම් දමල් කොරෙවිගින් දානුගේ දෙමියති ගෝච්චෙන් වද ගෝතින්ගේ බයි ලිබෙන් ෆරාතකම් දමල් කරවෙකින් දානගේ මි එබ්බසුම්ගේ තෙරින් මි එබ්බසුම්ගේ දශුන් දුකරා ගෝති ලිබිගතුම්ගේ බේරම රාජ්‍යගේ එව්වස් රශකුම් බණ්ඩාර ගෝචෙග්ගව නූෆුලේ මුදලකුන් තරිකාගේ උසූලුම් බහාගෙන් බිමුන් ලිබෙන් ඔන්න බෑ දූකොල්ලමා අදි ගෝති ලිබේ ෆරාත තරිකාගේ උසූලු ලිබෙන් ඔන්න බෑ දූකොල්ලමුන් දෙන් එබිමා බිම්ගාව නූෆුලා මුදලා ඒ ලිබිගෙන් දානි එෆරාතිගේ ವಾರಿಸುನ್ನೆಂ ಹಾಲೆತೆಗ್ಗ ಎಮು ಗೋತಿ ಲಿಬಿಗೆನ್ ದಾನಿ ಗೋತಿ ದೂಕುರ ಫರಾತ ದೆನ್ ದೂಕೊಲ್ಲಂ ಎಬ್ಬಸೆಫಾವಾ ಬಿನ್ವತ ತಾರಿಕಾನ್ ಲಿಬೆಂವಾ ಬಿನ್ ಬಾಕುರುಮ್ಗ ಗೊತುನ್ ಶರೀ ಕೋಟಕ ಮಸಲೆನ್ ಹುಶೈಲಿ ಜನಮ මිහාර තරිකෑම් වෙස් බයි ලිබෙන් ඔජ්ජකම් ගවානම එපද මස්සලේ ශරීයතන් හුෂෙලිජ්ජකම් ගවානම මිහාර ගෝති ලිබිති ෆරාතකුන් තරිකෑන් ලිබෙන් ඔන්න බෑ දූකොල්ලන් ජෙහෙන දින් කුරිමි බුනි දෙකන්ත එගොත මතින් ගෝති ලිබේ ෆරාතක තරිකෑන් ලිබෙන් ගෝත් දූකොල්ලුම්ගේ බදලුග එබෑ තරිකෑගේ මස්සලාගේ තරෙන් හෝදුම මස්සෙක කොෆිනම නොත එගෝති ශරුයි එහිම් මරහලාකුන් ලිබිගතුම්ගේ බේනමුග මිසාලක ගණවික්කුම්ග මුආමලාතක නොත හිබෑන් නොත වසියතුම් වියස් එබෑ හෝද මසෙකි කොෆිකම් ගවාන නොත එගොත කුරාකන් එංගිජ්ජකම් ගවානම මි එබ්බසු එෆරාතකය කි ගෙදි ෆමියන එබ්බසුම් බාතිලකෝ එෆරාත දූකෝ ෆවා ගෝති එෆරාතක කිබෙන් වකි කොරෙවිගින්දා දැන් අනෙබේකි ඉස්ස දෙන්නු දෙබෑගේ ඉතුරුන් අනෙබේකි අලුමින් වරගින මසකෙත්තක ගොග්ගෙන් මිහා හිසබන් ආදීෆ මිතිවි තිබේ ෆුළුම් වෙස් ගෝචෙන් එදි හුෂේලි එකියකි ලියුන්තක
wargina maalumaat takin hoda ekkogen liyukim takin hushalage mihada hamien aadef mitibi ehma mi ebbasumge dashu alme mi hada ebbasumge dashun goti libe farata goti hawal mi korevege mi dani efarata gochinge di kurimatli iruga goti dukura farata hissa kura wakeki council en hissa kura maalumaat takin kamga maalumaat toge machchakam gawati mi ebbasumge dashun goti hawal kura fahum ves ebbes marhalaga goti goduman edi hushalafa fomuga nuta fomaga hushali liumegga sahhanu maalumaat nuta dogu maalumaat himini fawakan council nuta goti dukuri farata sabit wejjenama nuta engijjenama mifadain formga difa dogu maalumaat taka binaka goti liuma shartu furiham mifawanama ebbasumge dashun dukuranu goti ebbes badal dirma kanula goti dukura faratan ambura negigendan adi ebbasumge dashun goti libe fara goti hawal kurveni efarata gochengedi kurimat lahi goti dukura farata hissa kura maalumat gumachakam govefa efarata rajyege ehin ebbes rashakun bandara goche nuwata amilla goche nuwata emmed imarate fulete nuwata sarukaruge bohiya wahugam wahikum ga masruge dashun fulete row house emmed imarate lifa wakan me ebbasumge dashun goti hawalu kura fahun egunu namavis me ebbasumge dashun goti dukuranu goti tan ebbes badalakanula efarata kiben wat koriginda ehma jumla gotegga alguna me hissa ko lewni algun me miyad mi dukura goti taka medu maagunu gotiga amal korevigin danuge adi mi mas ebbasumaki mihar council ga draft korevigin mashwara korevigin da echchaka wefa miga muhim point tibe funa hissa kollumuge beenumaki mikama betti beefulun itra visnumuge beenum adi mi ebbasunta hedigen tibe fulna hame diumga kurin alunhitun council mesama goti libe farata ka baddaluko me besum gori huriha maadda take tibe fulna hissa korevi furihama maalumat tibe fulna edwigen daanakam ges kabul kura den adi emme muhim evwahake ki bay be fulna hiful kore faane mifar goti libun mi hunna hada harukat fiyawlte ke elige midani alumen mihar council ge mashwara korevigin edani koremun edani mige kurin goti du kore furi farata ke terein diriulu nufasha huri goti tak diriule nufasha huri goti tak ves hamad mifada ebbasun takin efarata ka ki ekulawalevi efaratu ke kibain e goti beenu nukura hindakam nukura kam gawanya e onna muddato ke terega muddate ke difa efaratu ke kibain gotis negene gotaka mihar council mashwara korevi ekbasun takin ekulalum ga massake kure gendani ema miwahaka am tibe funu ga maalumatata ka hissa kolli mifada rasmiyate nimuni kiyenno adi emme muhim ba eboy ehnames mifada rasmiyate nimigen daani waragina faraatake ge ehi terikin astu council libige almen goti dinumge masake algondu secretary general ege gotiga dihas teesan haru dieru goti wargina masakette nimfa goche iulan kurif ema ege kurimves demme taaruf ge wahaka ge tarihi wargina wahakate kiyaf adi rais ge wahaka ge got dinum ge wargina masakette kuregin die wahakes kiyaf ema mi huriha marhalate ke ges adi mi fahun degoti committee ge masakette kurevigin dio irua adi goti committee gocha guligin council hushen shakwataka ekik faratakun council hushen kambodu untaka mi huriha kankame bes algon menna emme tedweri ikhlas tari kamaki ga masake kuruma bar wala devvi algon menge council ga rais algon menge masaketta ada kurumuga defu fenna ikhlas tari kamaki ga masake kurum ei algon menna waraboda rais baru eluvi kame engamun mifada rasmiyate galgun hitun algondu amille namugadi hasako alminge muli council team ga namuga alminge rais samara ikhlas tarika maake shukura da kola algun minna efada gotaka muamalat kurawwa adi mikankan miha furiyam goto gendiyuma masakket koddewuma isha devvi kamataka shukriya rais adi mi giturun gocha gulegotun waragina nimmuntake council ge baddon to ganimige hingajja
algon SG ka diyumge kurin wes gocha gulegutum waragina nimmuntakin algondu dia ne kurige veetwe dia baddantoge nimmuntaka balali rus fenigen dia adi ege fahum wes gocha gulegutum waragina nimmuntaka council member nimma fe bahuri raitunge hagguga rayitun ekan enimmuga sabu manfaataka labaya qur'an guttaka bisnawa enkam ebe fulum wes tibe tie rayitun nattaka war rangala bisnawa raitunge labaya manfaya faada qur'an gota enimwa nimmunta alun hitun gabul ko council ge hatar memberuna alun ama ikhlas tarika ma kiga shukr danna gote dinumge rasmiyat miyad beevigen dair almenna mi rasmiyat miyad mi beevigen mi daniwes hama waragina faratage hitarika ma kiga ebalme libige egotun mitanuga faaha kurege hingeje de goti committee ege wahaka de goti committee miraruga den algondu handam wa iru wa fashion soren goti dinumuge de goti committee ekulege midiyai mifaharukama vedane ehnames de goti committee yakun goti dinge masala baligin daru alun hitum war rangal natija mige nukmegen daan hagigat ema wakibe fulen istisna kurwen neti ehnames goti committee ge chiyakan kodde vitimbe fulun ebe hunnevi ali sharif ihsan adi miharuge emme fahuge goti committee ge chair almenge si muhammad rashid ibrahim ebe fulun ge irshad ge dashun goti committee ge masaketta kurumuga waragine masaketta ke kure fahurikan algon menna e goti committee tawge liyakin taka balalimes yawmiyataka balalimes benge ehme ebe fulun e kodde ikhlas teri masakkata ki hagigatuga miyaduge haddiya farataka goti libegen diyo ema e huriha farattoge namuga ya alun council muli council team ge namuga adalgun amil namuga huriha goti committee tawge member na waran ikhlas teri kama kiga shukr ada kolla goti dinumge masakkin algun men yulanpuri hisabu algon menge goti committee goti ge emha masaketta villares ko badhattam gendavi almenge muazzaf assistant council officer samha rashid adi mi rasmiyatu miha kolagadu ko gendiyumuga ms tiriya kiwes samhaya kiga almenge computer technician ahmad sharif e debe fulunge irshad ge dashun algon menge moli council team ekatigande goduga masakekko miha furihama rasmiyate goduga mi rasmiyatu gendewma ekore vibura masakke fahako ede muazzafun waran ikhlas tarika maaki shukr ada kurun ade giturun ede befulun support debumuga algun menge muli council e behetti ga guluma ede viwaguta e behettevi josha fori fahako hama council ge emha muazzafun algun ikhlas tarika maaki shukr danna almenge mi rasmiyatu mitanu gannen eta farataka fenige midani wes bayge minne masakat ale sports club ge almenna council akiga miona gulmege sabun ebe fulun isnangwaage adi council ga ebe fulna edigen mi kuriye mi asmiyat live kurevege midani hagigatuge ebe fulun wargina waguttake masakettake korevege enkam live team ga haysiyatu hama muli ale SC ge management ang algon hama council namga ikhlas tarika makiga shukr ada kolla algonuge dua ki alminge nawaduga itiruge mida haddiya ha gochaki algon minge rahge abadiya ituru kurierun taka faagat kamege libegen dane haddiya ha god kamege wegen diu adi mege iturun algon min rashuga mihares do kuran ilan korevi bilan collect kure for bintawge terem ves wargine binta kiyama ege manfa mirahuga rayituna fe libegen dane bintaka wegen diu algon rahga rayitunge labaya manfaya council kuramugen da masakettawga Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu adi alminge rayitunna adawara fahi mustaqbal minbar kurebamuga ebe fulunge masakatuga barakallahu edi dua kuramu algunge waha kol kurkollan assalam